Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, durante ne'e la halo enkontru semanál ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, tanba la iha asuntu boot ruma atu ko'alia, maibé odamatan Palásiu Prezidente sempre loke ba xefe governu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hala'o abertura selebrasaun Loron Mundiál Bee ho Diálogu Nasionál Bee, ne'ebé hala'o iha salaun City 8 Manleuana, kuarta ne'e. Odamatan sempre loke, enkuantu la iha problema ida-ne'e. La iha asuntu ruma. Eleisaun 27 maiu ne'e governu mós atu remata ona nia mandatu, governu fadigadu, ne'e, tenke prepara relatórius finál de mandatu, ne'e, tenke aprezenta relatórius, ne'e. Tanba governu foun mai, tenke iha relatórius ho auditoria, ha'u fiar ke governu foun ruma mai, tenke ezije auditoria hosi governu, oitavu governu, tanba osan mungkin 7 bilhões de dólares. Tenke auditoria, ami Primeiru-Ministru foun, ha'u ezije auditoria kompletu. Prezidente Repúblika haktuir oras ne'e atu tama ona eleisaun. Lakleur tan mandatu oitavu governu sei remata. Tanba ne'e Primeiru-Ministru mós presiza prepara relatóriu, nune'e entrega ba Primeiru-Ministru foun. Nune'e mós Vise-Diretora HAK Filomena Barros dos Reis hateten, se bainhira Primeiru-Ministru la hala'o enkontru ho Prezidente sei fó impaktu, tanba Prezidente presiza hatene servisu governu nian. Semanalmente, Prezidente ho Primeiru-Ministru nu'udar governu, nu'udar implementadór, tenke hasoru malu para atu bele update malu ka fó informasaun kona-ba saida mak governu halo durante ne'e i atinjimentu to'o iha ne'ebé i para Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika nu'udar órgaun Estadu ne'ebé boot, ne'ebé fó sai hanesan aman nasaun nian ba hotu-hotu atu update mós ba iha esternál, se karik iha enkontru sira seluk ho ne'e. Agora, se la iha enkontru hanesan ne'e, ne'e ba nu'udar sosiedade sivíl ne'e bele mós iha. Emerenciana Pinto, STL News.